warahmatullah wabarakatuhu. Hoór murubbi kiram, alem ulama, activist báin ól, bála asó buli acá gorí. Allah beggúnore bála rakók, hábor tulí de báindor beci cúkuriya. Aijja 30 tarík Novembor 2022, budbar. Budbaror hábor mazé asé, yiántun ekkán BBC News ottún asé ekkán interview, uggwá BBC reporter loiyaré. Añárar bái zibá Ko Tun Khin asé, zibá niki UK Burma Organization, BROUK or president zibá niki Ko Tun Khin, íba loiyaré kissú ICJ court or masalar babot kissú interview loi dibo. Te ICJ court or ziyán niki sompresa asé, yiánor uore zasé, Rohingyar zasé masala ziyán niki guzora guzora gorér, yiánor sombonde kissú hotá hoi dibo. Ziyán niki ere main hotá óilbo de, ICJ court or masala ziyán asé, yián Bormar uore zasé, bana Rohingyar masala buli no, fura koumor masalar uore zasé, Bormalla buli beci ekkán bari, ode ekkán endilla aiccé, yián hoiyaró ekkán interview diya. Te interview or mazé foila cúru goittó sádde añárar Ko Tun Khin sábe. Bormar mazé ziín niki lumiyo dun tepe mu ziín niki añárar uore genocide ókkol ói zargói de, beca beci deri óite ói zargói. Óite óite zasé aijja foijjonto zasé honó ekkán court or mazé giyé de nai, yián ekkán ICJ court or mazé giyé matabe yián ekkán añáralla buli beca beci ekkán mozbutor sáte añára ekkán insaf faiyum de yián ekkán sisem hoiyaró buza za. Yar baade asé, Bormar, fura Bormar mazé asé ze mamala soler, inor sombonde, hámaká asé Bormaye corminda óiyore saza faibo de, yiánore asé hotá inore research goijjé diriya. Te yar baade asé zibá niki, BBC News ottu maiyafua sual gorer, íba asé ere kissú sualat ókkol ICJ court or babote ba. Te ICJ court or mazé foila cúrur mazé íba sual gorer de, ICJ court or ziyán mukoddima asé, yiánor mazé Daw Aung San Suu Kyi r zobanar mazé íbaye zaiyóre tuwa suca diyé de, ín baade yó Borma hókumot ehón zaiyóre ziyán niki ana tengori baade oinno hodún asé bodoli zaiyóre asé, tarár loiyaré asé Daw Aung San Suu Kyi zaiyóre hotá hoiyé de, inor sombonde hoddúr foijjonto bec kom buza za hoiyaró ekkán sual goijjé. Yar baade Ko Tun Khin ottur bottu hoitó sádde, yián to ekkán duniyai de maincé beggúne zane de hotá, Aung San Suu Kyi ki hoiyé no hoó de yián. Yar baade yó Bormattú zetará ehón noiya halotor mazé giyé, hítara 10-15 zonor uore foijjonto giyé de dehá giyé. Yar baade yó Gambiyar héçagottú dhoóñr dhoóñr zasé tarár zimmadar ókkol asé, híndilla dhoóñr dhoóñr ukil ókkol asé, hítara zasé mamala yián zasé gorí zadde híndilla dehá zar. Yar baade yó ekkán dehá giyé de Daw Aung San Suu Kyi giyé de zobanar mazé beca beci maincé héçe sendar fura goijjé, héçe Bormar generation ókkol asé, Rohingya asé, híndilla aró beca beci manúic ókkol asé, yián ekkán beca beci dehá giyé. Yar baade yó zasé ítara zetará giyé 10-15 zon, ítarare zasé ziín niki ehón tuwa suca tará ziyán diyé yiánore kemkua goijjé de masalar mazé, ehón zasé mamala yián zasé híndilla buza giyé hoór. Yar baade íbaye aró fusár loitó sádde Gambiyar sombonde, Gambiya ókkole zasé hoddúr foijjonto mamala yián ziyán niki, sosisa ziyán diyé, ziyán niki ehón court e ekkán faisala diyé, Bormar masala beggún cancel gorí baade zasé ehón Gambiyaye hoddúr foijjonto mamala yiánore gorí zaibo hoódde yiánor uore. Te yiánor uore Ko Tun Khin e hoitó sádde Gambiya hoóde dec yiáne ziyán niki mukoddima goijjé yiánor sombonde tará ziyán niki uggwá decision loiyé mamala yián zasé, gorí zaibo de yián zasé tará hámica ehóno zasé tará mumikká yiánore sombonde asé gorí zaibo, zeddúr foijjonto gorá foré heddúr gorí zaibo de yián foijjonto buza giyé. Te Gambiyar torfe zasé yián zasé kulong hala tará hotá hoiyé hotá. Te tará hoilé zasé ehón hotá ziín hoiyé hín tará gorí zaibo de yián buza zar. Ji, yar baade aró Ko Tun Khin ottur bottu hoitó sádde ziyán niki ehón mukoddima masala asé, yiánore zasé ekkán endilla ekkán solution or mazé, decision or mazé aiyér kiyólla hoilé beca beci Rohingya koumore genocide goijjé de aththó aththó ókkol endilla beca beci endilla fight pen machine asé, endilla aró zasé, ki hoó de, IMM ókkol asé, bout endilla decision, inore zasé research goré de, tará zetarattú zasé ehón aththó aththó ókkol mozbutor sáte asé. Te inor zoriya zasé ekkán endilla ekkán zasé giya ekkán acá boca gorá zar. Aró zodi ziyán niki, mukoddimar mazé zodi tarár endilla boiçók adde asé, tarár hotá fúnaite ek bosór lagilé yó, fir bi zasé ekkán endilla acá gorá zar de, zedún niki hókore zasé, hók buli hoiyóre zasé, research goré de duniyar mazé baáti ókkol asé, ín beggún ekkán zasé taráre zasé endilla buza zar, zen niki Rohingya ekkán hók faibo de, insaf faibo de yián. Aró zasé Ko Tun Khin ottur bottu hoitó sádde ki yián ziyán niki mukoddimar faisala asé, akéri foijjonto zodi añára entezar gorí faille, añára incállah yiánor mazé kissú faida faiyum de yián dehá zar hoór. Te yar baade BBC r maiyafua íbaye aró sual gorér de, Gambiyar torfóttu zibá niki Wingri asé, híba yó zasé, yar age mamala yián, yián sombonde bout dilla hotá tará hoiyé de asé, yiánor sombonde ehón mumikkar masala Mamala yián zasé keéngorí ekkán hondilla óile ekkán buzá zar hoódde yiánor mazé hondilla ekkán fáisala aibó hoódde yiánor sombonde Ko Thaung Yingor torfóttu hoddúr foijjonto research zana asé hoilé. Toh Ko Thaung Yinge hoitó sádde ki yián mamala ziyán niki Gembiyaye mosola ziyán niki soli aiyér, yiánor sombonde asé ehón Gembiyar fúañti zasé beca beci dec ókkol zodi ehóno sát asé ar mumike tarare endilla zasé sát dibó, ze niki ehón tara fúañti zasé endilla Netherlands asé, yá bade asé Canada asé, yá bade muúntu zaiyóre zasé tará loi UK endilla aró bout dec ókkol beca beci tarar fúañti tákibo. Te yiánor mazé asé buzá zadde hámaka yián ekkán Bormar uore zasé dhoóñr ekkán mosola hámaka fori aibó hoódde yián eri. Te maiyafuar hotár mazé buzá zadde Borma hoódde yiáne hoddúr foijjonto tara memanangi zasé yiánor mazé tara hoddúr foijjonto tarar uore ekkán action aibó hoódde yiánor uore buzá zadde. Te yá bade yó zasé yiánor mazé aró Ko Thaung Yinge buzáiya hoitó sádde kiyán hoilé Bormar ekkán endilla bári sis óibo, ze niki dhoóñr ekkán Bormar ekkán bári óibo, kiyólla duniyai zasé Gembiyar fúañti sát táibo de tolla buli mamala yián zasé hámaka, hámaka ekkán Rohingya Borma hókumotor uore zasé ekkán dhoóñr zasé ekkán uza de zasé saza óibo de yián buzá giyé hoódde. Yá bade yó akérir mazé Ko Thaung Yingor hotár mazé buzá zadde yián ekkán mamala endilla mosola yiánore zasé fura duniyaiye sát dile honódin zasé mamala yián nifai no faribó, ar Borma hámaka saza fa foribó. Ar Bormaye saza faibo de yián bana Rohingyalla buli no. Ehónor halotor soli aiyér de halotor beggúnore zasé Bormar mazé ziín niki zulum seta gorér, lumi dhun tepemi goijjé, iínor sombonde asé beggúnolla buli ekkán dhoóñr saza óibo Bormalla buli yián zasé añára acá bacá gorír buzá zar. Yián zasé ICC court-or zoriya zasé kessú mosola há óibo de yiánore acá gora zar, yiánore entezar gorír hoódde. Aijja buidbar din hás gorí kessú koumor mosolar uore zasé Bangladecor peparot, Bangladecor hóborot, VOA, RFA, endilla Rohingyar zubanor hóbor ókkolor mazé beca beci ekkán propagandar mosola ekkán dahá zar. Hotodin óite guruf mazé uçér, buzí no farir de hon dóronor hotá yiánore research goríyum bafir. Toh ziyán niki onora fottí hóborottú fúnor, endilla añárar Rohingyar zasé media ókkolorttú no fúnor, onorare cón cón lon lon hoódde bekkúla hala gorí buzái aró der onora fúnor. Te yiántu diyan tinnan clip ana giyé diya. Óde óde Borma VOA r zasé ekkán clip, 2 minit 18 second. Kessú bái inde eçe to lamba hóbor asé, lekin shortcut or mazé buzíbolla aní diya giyé. Ar uggúa añárar bái, uggúa zasé, ibá koumor activist, kabile ehtaram, uggúa añárar bái, ibá yó kessú hotá hoiyé, 2 minit 45 second. Yá bade arekkán 4 minit 26 second, onorar muúntu Bangla news or hóbor. Te iín beggúnore research gora foredde kiyólla, koumor kessú mosolar uore zasé ehón Bangladecor hókumote kessú attack, híndilla kessú mokoddima, híndilla kessú maincór nam, híndilla kessú zimmadaror nam loiyóre zasé, kessú zasé híndilla Bangladecor ehón zaga ba zaga, híndilla zasé aró zasé híndilla pablikor torfóttu ki ki abas ókkol niyolor hoódde. E sombonde kessú fura koumor muúntu o Rohingya scholar or torfóttu kessú ekkán message olla buli ailama. E hotágan mor báiyain onora to beggúne fúnor, zibá niki añárar uggúa tonzim fura koumolla buli, mumikká zaibolla buli tíyaiyé. Aziya Borma, Bangladec, refugee, hoto zagar mazé asé buli hoiyóre onora hóbor ókkolor mazé fúnor. Asólote ziyán niki mosola gótona, ziyán hotá tuli aiyé, zero point or mosolar mazé asé ziyán óiye, aijja to hoto din age. Te endilla asé kessú Bangladecor zimmadar guli háiye, endilla Rohingya maiyafua guli háiye. Accor mazé yiánore onora hoto dilla research ókkol deikkó, fúinno, rape ókkol zasé, elor bútore giyé, bazar goittó giyé, in thélathéli óiye, maramari óiye, tarar átor mazé kessú sis bis deikké, tarare baindé, dóijje, maijje, hoto dilla fúinno, yá bade aró news ókkolor mazé zasé, ora uttú Bormaye maijje, Bormar gulir mazé tara moijje, en ten hodún hóbor fúinno. To fúni bade yián to ekkán dhoóñr mosola, Bangladecor uggúa dhoóñr zimmadar zettór mazé moijje, ar uggúa zasé endilla guli háiye, ar uggúa Rohingyar maiyafua moijje, yián ekkán dhoóñr mosola. Dhoóñr mosola de kiyólla, onorar muúntu zedún bái inde hotá hóbor ókkol hoiyé, beggúne tuáñrare kúla hala gorí hoiyé. Toi Rohingya koum ókkole, Rohingya koumor zasé endilla party ókkole maijje dóijje, hodé endilla, dole kuppiye henten hoór eçe hóbor mazé. Tale edún hotá fúni bade onora Rohingya koumor zettór mazé uggúa zibá niki Rohingya mozolum koumolla buli tíyaiyé de uggúa tonzim híndilla uggúa zasé, monozama tonzim hoó híndilla zasé, gorónor uggúa. Muúntu tíyaiyé de híndilla uggúa difa buli hoó, beggún onora hámica zanor, hoór, fúnor. Eçé bútore ehón hotá yiánore ki buzí za, ki buzá za? Rohingya koumottú ki báfa za? Yián hár uggúa bái indottu aijjó hóbor gán fúnaiyóre dedde, eddúr fúnidde. Yiánor sombonde ki báfa za hoódde yián aijjó foijjonto honó báindottú fúna no za. Eto boro ekkán de mosola óiye, mosola yiánor mazé ki solution ói fare? Rohingya koum keéngoillé asé, añárattú mosola yián hál ói fare hoódde yián. Ze báin dinor orore ehón Tumu ók, Tuhim ók, yá baade asé yián Hosuri ók, yá Gojje ók, yá Nogore ók, bodhila mosola mosola zettór mazé uçí aiyér. Yiánor mazé ekkán de Rohingya koumor endilla uggwá asé zimmadar, ze zimmadar ókkolor nam dóri aró hotá tará hoór. Ítarattú kissú asé endilla, ói de, no de, keén de, yiánor mazé asé, añára óine, no óine, añára lákale edún hotá hoór, e sombonde kissú hotá uçí no aiyédde, fúna no zadde, fúnalla añára aijjó no fúnir. Tó lekin fúnon sa, endilla uggwá Rohingya zominolla buli tíyai de, endilla uggwá asé, tonzimoré tohim gorón, eto boro ekkán de hosuri don, eto boro ekkán de hosuri, óiya no óiya asé mosola don hoódde hóbor ókkolor mazé beci fúna zar. Ar kissú asé báindor hóborottú fúna zadde, iín zasé bodhila mosola eçé hotá tará hoór. Tó yiánor sombonde solution ki ói fare hoódde yiánor oré fura Rohingya koumottú zanon sa. Tó zanon sa de kiyólla hoilé Rohingya koumolla buli zettór mazé muntu asé, hár októr mazé onora zanor, fúnor, dekór. Yá baade yó zasé, iín ekkán de báfa foredde, aziya ze zominor mazé Bangladecor ze zagar mazé añára así, añárattú táa foribó, añárattú yiántu ham gorá foribó, añárattú añárar rasta yián, añárar fóñt yián. Lekin añárar fóñt gáñth hoódde yián zasé zodi hóraf ói zagói, yiántu zasé añçte tañçte beci tokolif ói zagói. Te etolla buli asé fóñt gáñth hoódde yiánoré hóraf no gorón sa, no ón sa. Lekin añçanor mazé ekkán de ógiye goi de hade sa en hoilé, te yiánor sombonde hoddúr foijjonto solution ói fare hoódde yián fura koumottú báfon sa, báfa foribó. Te hotá tarár mazé asé añára kúli hali zodi hoi no fari dóileyó onorattú buzá foribó de kiyán hoilé, hotá gán ki hotár zoriya hoór, yián ki ói fare hoódde yián. Tó mosola zettór mazé óiya no óiya mosola zettór mazé bodhila fúna zar. Onora zedin loti óiye hédin loti aijja foijjonto hotá sailé, eçé bútore bodhila hotá bec kom óiye. Tó bec kom óiye de eçé bútore ontú Bormaye maijjé en hoiyé, intú itara maijjé en hoiyé, intú asé refe maijjé en hoiyé, dui sair fañs cót tará zaiyóre zasé, abar bodola loibolla giyé en hoiyé, eçé bodhila mosola mosoli óiye. Tó eçé bútore kissú kissú fúna zadde, añárar maincór bútore yó lussan óiye, hín tará hoi no farer, no hoó, hé no hoó, endilla uggwá yó ar bari ókkol fúna zar, lekin kiyólla koumor bútore añára zasé, international media, de social media r uzu sai tai de hísabe, te hínottú zasé tor mazé hóbor no aiyé de hísabe fúna no zaba. Yá bade yó Bangladecor zominor mazé ze mamala gán óiye, ze Bangladecor torfe ziyán niki tará hosuri der, yíanor sombonde fura Rohingyar community ókkolottu báfon sa, añárar mosola yían hoddúr óile keénor hoddé yían eriya. Te hár uggwá báindottú buzí ar hotá tará hoón sa, lekin mamala yían añárar eto boro ekkán de hosuri aiyér hoddé yían eriya. Te yían Bangladecor zasé social media din dilla tarár hóbor hóborir mazé beca beci bair ókkol ói zargói, agagura bair ói zargói. Yá bade asé añárar zasé media hóbolottúno bair ói zargói, yá bade asé international media ókkolottú de hóbor yían hoór, ebar tebarot beca beci ói giyé goi. Te yíanor zoriya zasé añárar bútore hoddúr foijjonto añáralla ekkán solution óiye. Bangladec loi ar añárar loi to beca beci ham asé, to er beci modot laibo. Añárar 10-12 lak manúic ehóno tarár hañsé asé. Te etolla buli asé mamala iín keéngorí solution óibo, yá bade añárar zobin ziyán asé, yíanot mazé zaite adde, añárattú ham goitté, añárattú ekmatro yían bade añárattú honó ar zag. Te hotá gán buzíto saidde, aijjattú bout bosór agottú loti añára zaga yíanor mazé así, añárar báinde yíanor mazé ham goijjé, beca beci goijjé. Te aijja aiyóre asé, añárar asé eto boro ekkán elzam on mani asé, añárattú momikkalla buli bábi sinti ar kissú ham gorón sa, fura koumottú báfa furu de yían buzá zar. Allah taala beggúnore buzíbolla báfibolla toufik douk, ze mamala gán ehón Bangladece añáralla buli hosuri adde moddima loire fakkar. Te yíanor mazé hoddúr foijjonto ekkán solution ai fare hoddé yíanor mazé hámica báfon sa. Azgói Rohingya scholar or torfóttu fura koumore ei message gán or mazé hoó zaibo de kiyán hoilé, añára age fise sede bedre no gorí no hoi, tará loiyóre zasé solution keén ói fare hoddé yíanor mazé kissú buzíto sailé bála ói fare. Fán kiyólla zeto zeto tará hotá hoddé eto eto tarár bútore ki asé ki nái beggún hotá hoi félar. Yá bade Saudi hísab dóil zasé, tui bade uti, uti bade uti, uti bade uti, edún zasé asami ókkol tará dahár. Te inor sombonde asé añárattún Rohingya koumottú ekkán ki báfa for hoddé yían báfon sa. Allah taala beggúnore buzíbolla báfibolla toufik douk. Ziyán niki ehón Bangla loi ar añára loi propaganda ziyán buzá zar. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullah.